Hola, ¿qué tal mis amigos y seguidores de Archifarándula? Les comento que como todos sabemos, estamos a la espera del nuevo álbum de la artista barranquillera Shakira. De hecho, se ha filtrado una información de alguien cercano de su equipo de trabajo que revela que el nuevo álbum verá la luz este 27 de octubre, dejando a la expectativa a todos los seguidores del artista, si esta información es verdadera. Sin embargo, la artista acabó de publicar por sus redes sociales una fotografía en su historia de Instagram, haciendo lo que más le gusta hacer, que es grabar. En la fotografía podemos ver a Shakira en su estudio de grabación, ya que se ven las consolas de sonido detrás y ella sosteniendo un micrófono. También vemos que Shakira está con un look muy casual que consta de una camiseta negra, una gorra y unas trenzas que la hacen lucir muy joven. La foto viene acompañada del siguiente mensaje: "En mi lugar feliz". Esto quiere decir que la cantante barranquillera está grabando música nueva para el deleite de todos nosotros y muy pronto saldrá a la luz. Como todos sabemos, la reconocida y talentosa cantante suele publicar fotos y videos tanto de sus trabajos musicales como de los eventos a los que asiste y sus actividades cotidianas. Por lo general, resalta por lo linda que se ve y los atuendos que resaltan esta belleza. En esta oportunidad también, en la tarde de este lunes 23 de octubre, la artista musical reveló que está pasando una linda tarde en Miami, la ciudad en la que vive. Y en la descripción del post dio a entender que el clima coincide con su estado de ánimo. No obstante, no sabemos si esto es positivo o negativo. Me parece a mí que es positivo, ya que se ve radiante y muy feliz. Ahora bien, para estas fotos parece que Shakira quería que el color azul resaltara, pues no solo posó con el mar detrás de ella, sino que también lució un conjunto de sudadera de varias tonalidades azules. ¿Qué piensan mis amigos seguidores? Déjame saber tus comentarios. ¿Qué piensan mis amigos y seguidores? Déjame saber tus comentarios.